Shalom semua, ini adalah PKK dari Jemaat Inukiran Baik. Baiklah, mari kita kunci tangan untuk doa mulai. Tuhan Bapa kami yang di sorga, kami mau memuji dan memuliakan nama-Mu. Mohon Tuhan menolong kami, menyertai kami dari mula sehingga selesai. Dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, mari kita katakan amin. Amin. Sayang disayang, Aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anaknya. Aku disayang Tuhan, sayang disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anaknya. Aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Persembahan kami sedikit sekali, kiranya Tuhan terimalah persembahan kami. Terima kasih Tuhan pemberian-Mu. terima kasih Tuhan pemberian-Mu. Ajari kami mengucap syukur. Ajari kami mengucap syukur. Saya akan bawa adik-adik semua untuk doa Bapa kami. Mari kita berdoa. Bapa kami yang ada di syurga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah segala kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi bebaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Terang bagi jalanku, firman-Mu pelita kakiku, terang bagi jalanku. Oke adik-adik, sebelum kita mulai cerita kita pada hari ini, seperti biasa mari kita kunci tangan, tutup mata, tunduk kepala, dan mari kita berdoa sebelum kita dengar cerita. Mari kita berdoa. Tuhan, terima kasih karena sekali lagi kami telah bertemu di kelas online PKK Matunggung. Sekali lagi, sebentar lagi kami akan mendengar cerita dan firman-Mu ya Tuhan. Semoga Engkau memasang telinga adik-adik ini agar mereka mengetahui apa yang akan diceritakan nanti. Kami sudah berdoa, amin. Kamu tahu kan apa itu begaduk? Nah, mesti kamu tahu apa itu begaduk, sebab mustahil kamu tidak pernah begaduk.
mungkin dan kawan-kawan kamu kah. Tapi selepas begaduh itu, adakah kita begaduh selama-lamanya? Tidak kan? Macam kamu cakap, saya nak mau kawan lagi sama dia, saya nak mau lagi sama dia, tapi tengoklah kamu berkawan lagi, kamu berdamai lagi. Nah, itulah yang apa Tuhan mau sama kita dan kawan-kawan kita, keluarga kita, dengan sesiapapun. Kalau begaduh mesti ada kedamaian, atau kalau boleh elakkan begaduh. Nah, pasal begaduh dan berdamai ini ada dalam cerita Alkitab kita pada hari ini. Nah, tajuk cerita kita pada hari ini ialah Ishak mencintai kedamaian. Let's go. Nah, pada masa ini kebuluran berlaku di Kanaan. Jadi Ribka, Esau dan Yakub mereka patut berpindah sebab tanaman dorang ni tidak jadi ladang, rumput-rumput yang hewan makan pun kering. Nah, jadi Ishak, Ribka, Esau dan Yakub tiada pilihan lain selain daripada kasih tinggal Kanaan dan bergerak ke barat, berhampiran dengan kota Gerar di mana orang Filistin tinggal. Raja dorang ialah Abimelek. Tuhan memberkati keluarga Ishak. Apa saja yang mereka tanam membawa hasil tuaian yang baik. Nasal dorang tanam dapat berbuah, bertumbuh menjadi bagus, dorang dapat hasil yang bagus. Ishak juga dia pelihara lembu dan biri-biri. Ternakan dia juga bertambah dengan cepat sekali. Nah, cepatlah itu beranak lagi, dorang punya lembu dan biri-biri. Ishak pun menjadi kaya. Raja Abimelek ni sama orang-orang dia nampak Ishak ni sangat kaya, jadi dorang pun rasa cemburu dan dorang pun bercakap-cakap mengumpat, dia ni datang saja di sini tapi dia lagi kaya dari kita, mesti dia ni akan memerintah kita suatu hari nanti. Ini tidak boleh jadi nih, kita harus halau dia dari negeri kita. Nah, dorang cakap begitu, mereka indah mau si Ishak dan keluarga mereka hidup di antara mereka. Raja sendiri, siapa? Raja Abimelek mengarahkan Ishak untuk pergi. Jadi Ishak dan keluarga dia pindah kah? Iya. Ishak mempercayai Tuhan. Mungkin sudah tiba. Oke. Ishak mempercayai Tuhan. Ishak dan seluruh isi rumahnya meninggalkan kota Gerar dan berpindah ke satu tempat di lembah. Di sana dia mendirikan kemah dan membiarkan ternakannya meragut rumput di sana. Dia pun berladang juga di sana. Ayahnya Abraham pernah tinggal di situ dan dia sudah menggali beberapa perigi. Namun begitu, perigi-perigi itu sudah ditutup dengan tanah oleh orang Filistin. Jadi hamba-hamba Ishak ni terpaksa menggali kembali. Kemudian mereka menggali sebuah perigi baru di mana mata airnya sangat baik dan jernih. Namun apabila orang-orang Raja Abimelek melihat Ishak menetap di situ, mereka mengekorinya ke lembah itu. Ketika mereka terlihat perigi di sana, terutamanya perigi baharu, dorang rasa iri hati, dorang jealous. Kenapa si Ishak dapat perigi begini nih? Nah, terus dorang pun rasa ingin memilikinya. Dorang pun bertengkar, dorang bergaduh. Dorang cakap, mata air ni kami punya, sebab dia terletak di tanah kami. Nah, Ishak terdengar pergaduhan itu dan dia berasa sedih. Dia berkata, perigi ini dinamakan Esek yang berarti pertengkaran. Karena berhampiran dan perigi ini, orang Filistin bertengkar dengan hamba-hambaku. Ishak tahu bahwa Allah mencintai kedamaian dan dia tidak mahu orang-orang Ishak bertengkar kerana perigi-perigi itu. Jadi dia pun menyuruh mereka pergi dan menggali perigi yang lain. Tapi lepas dorang gali lagi ni, tidak lama lepas tu gembala Abimelek ni datang lagi. Dong bilang, perigi itu kami punya. Dong bilang, sebab ini masih tanah kami. Terus hamba-hamba Ishak pun jadi marah sebab 2 kali sudah dorang klaim begitu.
Nah, hamba Ishak ini telah bekerja keras untuk menggali perigi itu, bukan senang menggali perigi. Tapi Ishak dia suruh berhenti begaduh. Ishak menamakan perigi itu Isitna yang berarti permusuhan. Kenapa si Ishak buat begitu? Kenapa dia tidak begaduh lagi? Sebab dia tahu Tuhan tidak suka pergaduhan dan permusuhan. Tuhan suka kedamaian. Nah, pada keesokan paginya, Ishak memberitahu seluruh isi rumah dan para gembalanya untuk meninggalkan negeri Filistin. Nah, hamba-hamba Ishak ini dorang gali lagi perigi, dan mereka mendapat lagi perigi dengan air yang baik. Ternakan dorang pun dapat meragut rumput dengan tenang, sebab tiada sudah yang mau ganggu dorang. Ishak menamakan perigi yang baik itu sebagai Rehobot. Ishak menamakan perigi yang baik itu yang mereka sudah gali balik sebagai Rehobot, yang berarti kini Tuhan sudah mengurniakan kebebasan kepada kita untuk tinggal di negeri ini dan kita akan makmur di sini. Nah, pada satu hari ini Raja Abimelek mendatangi Ishak di tempat baru dorang tuh. Terus Ishak bilang, "Kenapa kamu pergi sini? Bukankah kalian membenciku dan menyuruh aku untuk meninggalkan negerimu?" Tapi Raja Abimelek berkata, "Kami tahu Allah telah memberkati engkau, karena itulah kami datang kepadamu. Kami ingin membuat perjanjian persahabatan dengan engkau. Kami tidak akan berbuat jahat kepadamu lagi, dan engkau tidak akan berbuat jahat kepada kami lagi." Nah, Ishak pun gembira. Dia sudah mendapatkan kedamaian dengan orang-orang Filistin, dan terutama sekali raja mereka Abimelek. Kini akan ada damai di antara mereka. Melalui pelajaran ini kita sudah memahami bahwa Tuhan ialah Allah damai sejahtera yang mahu kita hidup dengan kedamaian. Coba kamu pikir, kalau kita bergaduh dan kawan-kawan, mesti kita tidak ada kedamaian dalam hati kita kan? Dan seterusnya, kita sudah tahu bahwa kita harus belajar untuk menjadi pembawa damai. Karena kita sudah tahu cerita ini, kita harus menerapkan cerita ini dalam hati kita, dalam otak kita, dan dalam kehidupan kita untuk menjadi damai. Kalau kawan-kawan mau bergaduh, jangan kamu tolak pergaduhan itu dan bawa mereka untuk berdamai. Sampai situ saja cerita kita pada hari ini. Jadi mari kita kunci tangan, tutup mata, tunduk kepala. Mari kita berdoa. Tuhan, terima kasih untuk firman dan ceritamu yang kami sudah dengar sebentar tadi. Semoga semua yang telah kami belajar diterapkan dalam hidup kami untuk menerapkan kedamaian dalam kehidupan kami, ya Tuhan. Kami anak-anak-Mu meminta pertolongan-Mu. Kami sudah berdoa. Amin. Bahagialah orang yang membawa damai, karena mereka akan disebut anak-anak Allah.
clap, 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 Ngayon, clap, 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 minsan maka-badminton. clap, clap. Minsan maka-badminton. Kebahagiaan mempunyai banyak sekali anak-anak. Aku anaknya dan kau juga. Mari puji Tuhan, tangan kanan, tangan kiri, kaki kanan, kaki kiri, pusing-pusing lalu duduk. Mari kita berdoa. Anugerah Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah Bapa dan persekutuan Roh Kudus menyertai kamu sepenuhnya. Amin. Amin.